Пицунда ақалақь аҿы аԥсуа школ раԥхьаӡа акәны агәашәқәа аанартит 1987 шықәса рзы. Сынтәа Уасил Лакоба ихьӡ зху аԥсуа школ иахыҵит 30 шықәса. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ари ашкол иаунашьҭхьеит хыԥхьаӡара рацәала аҵараҿы ақәҿиара бзиаӡақәа аазырԥшыз ахәыҷқәа. Пицундатәи аԥсуа школ Аԥсны иреиӷьу ашколқәа ируакуп уҳәар алшоит, избан акәзар араҟа аҵара-ааӡаратә процесс инаваргыланы аԥсуа бызшәеи аԥсуареи ирыхӡыӡааны рнапы иқәыргыланы иааргоит. Иахьагьы 30 шықәса раԥхьа еиԥш Пицундатәи аԥсуа школ ахь раԥхьатәи ршьаҿа еихыргеит 17-ҩык аҵаҩцәа. Хымԥада, арҭ ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ашкол иадырҳәалоит ԥхьаҟатәи рԥеиԥш лашазы ргәыӷрақәа. Есышықәса еиԥш иахьагьы ахәыҷқәа иқәгылеит итрадициахаз ацәаҳәа, иарҳәан Аԥсны агимн, ишьҭыхын аҳәынҭқарратә бираҟ. Пицундатәи аԥсуа школ анапхгаҩы Донна Малиаԥҳа лықәгылараҿы иазгәалҭеит 30 шықәса раԥхьа аԥсуа школ аартра даара ишыуадаҩыз, убри азыҳәан ари акыр зҵазкуаз хҭыс дуны ишыҟалаз. Згәы цаҳәцаҳәоз, згәы былуаз Аԥсны азаҳа апатриотцәа дуқәа ирыбзоураны усҟантәи аамҭазы даара ицәгьаз аус ҟарҵеит. Ишырҳәо еиԥш, рнапқәа ырҵәины, Қарҭаа, усҟан Қарҭ акәын азин ахьугоз ашкол аргылара, азин ганы идыргылеит аԥсуаа хәыҷқәа рзы ашкол. Усҟан иҟаз, уи дыргылаанӡа иҟаз аурыс школи ақырҭуеи школқәеи ракәын. Уи аахыс Пицундатәи ашкол аҟны акапиталтә ремонт зныкгьы имҩаԥгамызт, аха ашкол анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит араҟа иаԥҵазарц ахәыҷқәа аганрацәалатәи рыҿиаразы алшарақәа зегьы. Есқьынгьы шәҟәылеи иаҭаху мыругалеи еибыҭоуп. Сынтәа еиҭаартын еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иаркыз ашколқәранӡатәи азыҟаҵаратә гәыԥ. Пицундатәи аԥсуа школ иалгахьоу аҿар қәҿиарала ирҭалоит Аԥсни аҳәаанырцәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа. Аҵарашықәс ҿыц алагара ахәыҷқәа ирыдиныҳәалеит Пицунда ақалақь ахада Витали Хәытаба. Сара иахьа раԥхьаӡа иргыланы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьа ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа агәараҭа иҭалаз зегьы. Ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, урҭ раԥхьаҟа ишьҭоуп рырҵацәеи дареи реиԥылара, иахьа ирыбжьалаз агәыблыра, абзиабара уи раԥхьаҟа рыԥсҭазаараҿы ишрыхәо агәра згоит. Анаҩс ажәа рыҭан ари амш аҽны зегь реиҳа зыгәқәа хыҭ-хыҭуаз, аҵарамҩахь раԥхьатәи зшьаҿақәа еихызгаз актәи акласс аҵаҩцәа. Аҵара иҳаԥхьоит, шәааи шәыццакы, иааит ҳара ҳныҳәа сентиабр 1. Иааит ҳара ҳныҳәагьы сентиабр 1, мышьыбзиа ашкол, мышьыбзиа ҳаҵаҩы, абар игәыӡырҳагаха игоит ачыбжьы, игоит ачыбжьы ашкол ахь зегьы. Уаргәырӷьаратә иҟоуп ари ашкол аҟны арҵаҩратә еилазаара иахьацло, еиҳа-еиҳа аспециалистцәа ҿарацәа арахь иахьымҩахыҵуа. 37-ҩык арҵаҩцәа рахьынтә 10-ҩык специалистцәа қәыԥшцәоуп, урҭ дреиуоуп Хьыбла Аҩардан. Лара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет аҟны лҵара хыркәшаны далагеит аусура Пицундатәи аԥсуа школ аҟны. Хьыбла илҳәоит, арҵаҩра аус аҟны раԥхьатәи лшьаҿақәа актәи акласс аҟны даара аҭакԥхықәра шрыцу, аха арҵаҩ қәыԥш дгәыӷуеит лус лықәҿиап ҳәа. Апрактика сахьысын 10-тәи аԥсуа школ, Ачхарауаа рышкол. Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәагьы саргьы, нас, ҳаԥхьаҟа ҳаишьцылап, аҵара дҳарҵап, даргьы рхы бзианы иаадырԥшып ҳәа. Аҭаацәагьы иахьа ргәалаҟазаара даараӡа ибзиан, урҭ аҵара шықәс алагара ныҳәак еиԥш иазнеиуеит, уи зегь рыла ишазыхиоу атәгьы рҳәеит. Иахьа гәырӷьамшуп ҳара ҳзыҳәан, ҳара иахьа иҟаҳҵеит аԥхьаӡатәи ашьаҿақәа ашкол ахь. Сынтәа сыҷкәын дцеит актәи акласс ахь. Даараӡа гәаҳәара дула иҟаҳҵоит, аҵара бзианы ирҵап ҳәа. Ҳара иалаҳхит аԥсуа школ, избанзар ҳаԥсуоуп, Аԥсны ҳанхоит. Агәҭыха, ақәҿиара дуқәа ирзеиӷьаҳшьоит иахьа имҩахыҵыз ашкол ашҟа. Хымԥада, сгәыӷуеит, ҳаԥсадгьыл, ҳадгьыл азыҳәан ақәҿиара дуқәа нарыгӡап ҳхәыҷқәа. Абасала, иахьа Пицундатәи аԥсуа школ ахь 17-ҩык ахәыҷқәа аџьџьаҳәа актәи акласс ауадахь иныҩналеит. Раԥхьаҟа урҭ ирзыԥшуп аҵареи еиуеиԥшым аинтерес зцу ахҭысқәа рыла иҭәу 11 шықәса, ахәыҷра ашықәсқәа. Наала Каҩԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.